Norokni bagwi twi phaijak rwchapmung mwsamung Laibuma Musical Bodol. O jaga o tongo khwnatotok. Belai rwchapna kwrwng hainai chini bukhukjwk chini Chelina Jamatia. Aboni yagulo belai sinijak koklop kwrwng, swina kwrwng, kok kwrwng, rwchapna kwrwng chini bukhuk Usha Debbarma. Haino hai belai rwchapna kwrwng chini bukhuk Sampli Debbarma. Aboni yagulo haino hai belai chwla naithok rwchapna kwrwng chini takhuk Bipul Debbarma. O jaga o rwchapmung kwrwng tongo belai Tripura hasteni sinijak takhuk okra Gautam Debbarma. Aboni yagulo belai rwchapna kwrwng khorang kwtwi bai sinijak chini takhuk Sumit Debbarma. Norok chini Laibuma Musical Bodolno hamjagwi tongkhe, chajagwi tongkhe norok kokduk number o kwrwngwi mano, belai hambai. Khanga thwi patwi patwi, khukbo bini kwtwi, chawi se naidi bwswko bini yani phatwi. Sachi phatwi.